I'm sure that you all in the Grand Senate thoroughly enjoyed this afternoon's entertainment. Felly dyma ni yn fuddugol Dorian Lloyd a Perthog Gwenan Mai. Yn mynd ar y chlysur yma, a mae'r eildro wedi ennill yma nôl yn 2015 yn y gostal. Mae'n ambell i geffyl wedi ennill y teir gwaith, mae'n ambell i geffyl wedi ennill y 4 gwaith. Felly mae hi ar y siwrne hynny yn barod i guro'r rhai hynny sydd wedi ennill fwy nag unwaith yn y gorffennol. I ennill Cwpan Siwr Tywysog Cymru. Dyna ni, Cwpan Siwr Tywysog Cymru am brif bencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn y sioe frenhinol. Y cwpan pert, mae'r boes yn dala. Digon enwog yn diwedd, yma fe. Tlws Tywysog Cymru wedi cael ei rhoi yn y cylch gyntaf yn 1908, dwi'n deall. Tipyn bach o oedran i rhyw geffyl Pride of the Hills oedd ar y diwrnod ni. Pride of the Hills o Aberystwyth. A Mr Dorian Lloyd yn arddangos ac yn berchen ar Perthog Gwenan Mai hefyd. Y gaseg sydd wedi dod i'r brig, y gorau o'r goreion fel wedodd Rob. Yma ar Brynawn dydd Mercher. Mae hi di gweithio'n galed, ond boes bach. Mae Dorian Lloyd yn sicr wedi gweithio'n galed. Ac yn heiddi dathliad bach yn nes ymlaen. O, fi'n siŵr fe fydd dathliad bach. Fi'n siŵr o'n i. Gwenan Mai, wrth gwrs, i atgofio. Wedi cael ei fagu, fel ni wedi gweud. Y march, Gwynfaes Culwch, ac allan o Perthog. Champ. Wel, Owen, wi'n gwybod bod ti'n gorfod croesi o fan hyn i'r tŵr arall i fynd at y sylwebu. Felly diolch i ti am dy gwmni. Mae wedi bod yn bleser, unwaith yn rhagor. Arbennig. Parhad o waith caled i draw fyny. A mi wenwn i chi fori. Gwych. Diolch yn iawn ti, Owen. Felly, Owen yn ein gadael ni, ond Rob dal yn gwmni fi fan hyn ar Brynhawn dydd Mercher. Yndi fe, y gorau nes diwetha, mae'n gweud, yndi fe, y gorau nes diwetha. Dyma ni diwedd cystadlu rhyw adran sydd wedi bod yn special yn y farn ni. Julie Evans wedi cael y cyffylau gorau am sawl blwyddyn wedyn ni, a dyma hi. Ei ddiwysiant am, fel wedes ti Heledd, y gorau o'r gorau yw wrth gwrs y gaseg wag Perthog Gwenan Mai. And that may show the trust then to Dorian. Other pictures taken with that magnificent trophy. Dyma ni. Prif bencampwr yr adran dy heddi yn cael gwisgo yr gysbonsers. Brightwells wrth gwrs sy'n ffyddlon iawn i'r adrannau Cymraeg. A'r cwpan, mae pawb yn deisyfu pan maen nhw'n dod yma i gystadlu yn yr adran yma, yr adran dy. Cwpan Siwr Tywysog Cymru. Gymdeithas y sioe wrth gwrs wedi penderfynu blynyddoedd nôl. Mae'n ambell i gwpan fel y tlws sydd seflannu ni yn gwerthgormod i gael fy'n gedre gyda'r bobl sy'n ennill nhw. Ti'n cael fel replica bach. Ond mae'r cwpan na mynd straight nôl i'r saff. Gas i roi am y tro cynta 1908, ie? I geffyl o enw Pride of the Hills yn Aberystwyth, fi'n deall. So mae'r cwpan bach yn disgwyl yn dda am ei oedran. Wel, na chi'n fydd yn rhoi thrad lan hyn ar ôl diwrnodau o waith caled. Y beirniad Julie Evans, sydd wedi bod yn feirniad poblogaidd, fi'n credu. O, di mae wedi. A wedi wneud peth i hun, fyd. Mae hon yn ffefryn mawr. Bydde hon yn galed i giro wedyn ni, ond yr is bencampwr wrth gwrs Gwynfaes. Cyleddau ynddo fe, mae fe yn enw bach weddol newydd, a mae'n cymryd tyma bach o nerth i rhoi ceffyl mor uchel, mor dda.
it's lovely to see that the rug went on, and it's lovely to see that the rug came off. Odi, mae rug yn cael dod off. Bydd hi'n barod I gael hyd y cylch yma, prynhawn yma. I dod I ben ar adran. And I ask you, audience, please, give us a wonderful show of a true champion. Well, the stage is ready. I'm sure that you are ready to show your appreciation to the George 2019 George Prince of Wales winner. Mae yna ambell I ddeuawd yn gweithio yn wych, a dyma chi brawf â hynny. Dau sy'n sicr wedi troi yn ser yma yn y prif gylch, eleni yn y sioe frenhinol. Fe fydd y ddau yn cofio 2019 am blynyddoedd I ddod. Dyma chi Dorian Lloyd yn berchen ar perthog Gwenan Mai. Dyma chi y gaseg wag ddath i'r brig, y gorau o'r goreion ac yn ennill Cwpan Siôr Tywysog Cymru, llon gyferchedau gwresog i'r ddau ohonyn nhw.